هو الكبير المتعال، وهو الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا رسول الله، هو بدر التمام ومسك الختام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه أئمة الأعلام والتابعين لهم بالإحسان والصدق والإكرام، وسلم تسليما كثيرا على الدوام. عفوا، أنا موجود. والله ما رأيناك. شيخ أنور. الله يحييك. أما بعد، فيقول الحق تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أتى رمضان مزرعة العباد، أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه للمعاد. فمن زرع الحبوب وما سقاها، فمن زرع الحبوب وما سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. Bito tammi kane, walla nta ken bakka, o na ra di. Soro ɲere yeru, i kara. Kuɲu gonu wa cannan tingiri. I na sunkaso ke sumo kappoyi, an pasida hoho ga ngano wandi. Muhadara ke sabu ɲaana, lada ɲaana maxa hati hay tawo. Sunkaso su ga na kiɲa, o ga a ga yaxarun kappame, a ga yogo banŋe, o ni simmandi, ma kempe, mu ke ga yi katta sere be nga hange maya. Amari mari mo hay France de ga na mun na daga kara Afrique, i nan kane parandiniya, kana parandi ke bani mo horu ya kunda ga na kiniya. Dakar, Nouakchott, mu ke sunta maxa gan kora Alla mu ke ŋa. Alle me ŋa Europa wari na mbar na kane ya. Na ba su mani ga. Alla mu ke mbagari mu ke be ga ra ga mu nan kan ni mboro baka inde. Yelli Alla ga na mboro baka inde. La ga no ma Kenya, o na a ga ya wun cimmandi. O ga bi sedi fo ɲaxate. Na mugu karta mani ga sabo yahfazuhullah. Amara goy men ɲan kore. O da ga mu ke len kiran ke simmande kundu. A ga ko ni simmandi jirgi sunkaso ke. O da ga mu o na ɲa ya banke. Keta golle ko sago, o ga da hay, o ga to diga mun sume ɲa kamma, nga da ko ga ma wuru ke sahana, nga ti diga nga buwa, ya harunna nga bo tirindini kunga sume moxo. Keto usa filinka, o da bugu bayanu nga, o da ɲa muhadara. O do xaran moxo xiri Muhammadu Gube ɲimaga, yahfazuhullahu ta'ala, o wa mamana, keni sire ma sunna ya, yelli Alla ga na gollon timani mare me, mawdu ke sakun ni kiya, i ga to ko inshallah mare me, o diga mun sume ɲa kamma, al kalamu yakunu ala iddati ashiya'i. Nugutaw dantanto, o diga mun kunya kamma. Kayfa nastaqbilu Ramadana, sunkason bayirini, o gemmay kammo, o na sunkason parandini kammo, ndaro ku garu parande kebe de, nan daga manga sanga. Daga yo kinga be on kobo. Ana yi kasu hilli bira, walla ko sunkaso ngana yirini. A ga ko sunu kaso be digi kaso ɲaga. To ko kiya. Nge to ke mara. Jaga tan ɲen kobo. Jago hilli kobo. Barni ko kansinga. Ko to ko ma de, amma da ko ndaro ke mo parande. Alla ga do mo parande be. Fare ŋa ro barmare no ke ɲa batenŋa. O wa ken gondo ke ga yurmo. Ta'rifu sawmi. Sumen ni maniya. Hukumuhu, sumen kiiten ni mani fo. Shurutu wujubihi, sumen kiite, o billa ga ti ɲa wajaba ŋa nan cumu, a sartin ni kanma. Shurutu sihhatihi, kan condition gani, pour an cume ken cahaman na kunna baya, o wa ke ga walla, inshallah taala. Fadluhu, sumen pasangun taxu be ga, o honne walla, fawaiduhu, sumen do mun na habe gari, an ga na sumu, mun na habe gari duna, mun na habe gari laxara, o wakkatina, inshallah taala. Adabu sawmi, sumen jikku, sumanan jikkun ni maniya, sumen jikkun mare, inshallah. Amma ga ni ŋa maxa nan pay sumu, Alla ke maxa ma sumu, Soninko ndi ga be duɲi kalle, o yo bange tena birebe, a na i tiyen tamma. Bida'u sawmi, sumen bidiyanun ni kandira. O ga na mare me sume ke kamma, bidiyanu benu o gi ɲaana, Alla ga da duɲe, o wakkati ɲa bo ghaliban, an ga ba, khusus sakka Soninkara, an ga ba na walla mbati kori, amma bidiya ɲi na lo. Sakka yaxun karan ke mene, yaxun ke a 90% su bidiya. Gelli gelli yaxun lora, a bogura, yaxun maxa te buru murane. An na wila akhirihi, sumen bidiyanu, o yi walla. Aqta'u sawmi, an ga na sumen noxondi, xatawunu benu, sumano yogoni gi ɲaana, o yi walla. Wal khatimatu, a do conférence nga haxana de kebe, o na wa. Idan ya ibadallah, sunxaso ke o gemmay kammo, nuxu taxanan ni ke ɲa fayirini, a ga toxo da na ga kebe, xasu muma hebitan ya ke ɲaani. Alla ni honnan kire, sini xasu 12, a ti xa da kencu yiga, xa da xasu baane kini Alla. Xa da kencu munda, xa yo hinna saha kita, xa na baraji kita, mare me sunxaso bayrini, o gemmay kammo yugo ya bare, yello na gemmay ti xeeriya. Arno ɲa sumano, arno ɲa sikkano, awwalan addu'a bi an yuballighaka Allahu shahr Ramadan. Fo fana, an na Alla ɲaaga, maxa kawa nan ti ko a kindo de, presque ari, i go Alla ga na pare, billahi anda wala. N kamane, 5 minutes, nindi ko si kundu, n ke maxa, c'est très facile, billahi c'est très difficile. Alla ga na ti bara, ninda n ke sinke mo so kundu sel, n ga ra ga na. Ninda ke me ŋa won ke bundi mare me. Alla ndu de. Alla ɲaaga hari bi a tinto, a nan kinayi, an na su ɲaŋa ne ya. La'alla ka an ga na kara, wala billa gani, i na sa handa ga wanda sumuwa. Ko kana ba ke mare. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yaqul, Annabi jaabi, addu'a huwa al-ibada. Akhrajahu ahlu sunani bi sanadin sahih. Annabi jaabi duwa ɲen bayne. An ga na mugu Alla mbatti, duwa ŋe ɲani mele. Sunxaso bayni mare me. Jikku hana be an ga mare me Alla ɲaaga, a nan kiɲayi. Wa thani, hillandi ya ibadallah, ash-shukru wal hamdu ala bulughihi. An na Alla mama, an na tiga, a ga na girigi xallen ko yanna, an ga ta malla musu, malla musuwa. Soro yere yere kun kara, i ga ma ho duranya Alla. Fa kam min insani kana huna fil madi, wa huwa al-ana raqidun tahta at-turab. Alla manna. I go soro yere yere wa tamare mi, i ha ku ni mo ga kure, ngati kuru, o kuma ga kuru, arawa nya mare mi ma kuru de. Gabe kalle hay xaru bane ya Cheikh. Yogonu kalle ngana hay, ya sama kenyara kan Cheikh. Yogonu kalle mi xe marto mo bugi kamma sekoni ba. Yogonu kalle ma jarago nya ni tam. Ali kitu. Yogonu kalle i buye ku men nogondi. Immin kuma makara hay minti bane hakke. Xa ke kamara ko gundo ɲa ro kunda walla. Gana daga kabura wanna ni kabura ko ida hanama. Modi gore kabura, banna gore kabura. Ina fen sillay, awayi kattu ɲa hay kumbe ken wondi. Yelli Alla, yelli Alla wala wakana. Wa kadhalika qala Imam an-Nawawi fi kitab at-Tadhkira. Xaranmoxo Nawawi ti, i da xanu sere be Alla gana xe ɲaŋanda ŋani, an nan jigidi Alla gana Alla ma ke ɲa. Bawa ina kinanga. Walla ala aqall an na duwa an na ɲaga. Kan xeerin xoro su kaso liye mare. O kuma xa xeeri ŋa nan xoray ha. Inda di ka hitin kita. C'est fini. Ma ke na ko kay. Ma ken. Walla kara wala me ŋarini. Xeeri xore mbay ke ma ni su kaso mbay ni. Bo be garni he nan kan nin poro baka imme ɲa. Alla ti ganna ma kam. Wa thalithan al farahu was sururu. Jikku sikkandi o yaxare, sunka samare me, o na ɲaxali ya kane. Limadha? Li'annahu jaa bil khayr wal baraka. Ma kembe. Bo sunka so o yaxare, a do xeeri ɲalli, mare mi duwa sunka so gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yubashshiru ashabahu bi maji'i Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ni ɲaxali ni sunka so liye. Kana yaqul, ja'akum shahru Ramadan, ja'akum المبارك، والحديث عند أحمد في المسند. Annabi nanti tare tare, xadare wari sunxaso li de, xasu hormanten li, dangon xaso li. I di sunxaso ga na sigi, malaika ni ɲanxini kamun ŋa, an na mugu يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. Sere be ga xeeri ɲamundunu, Alla tan na ŋiri sanjanen pagari amma xambiri. Be ga bone ɲamundunu, sabu ga ɲaxenni, malaika ɲa ti Alla ti da ɲaga, an na toxo sunxaso genda. Yogonu sunxaso keri mari ɲa ga i dori koti yebe. A kalla hinna ken dori koti ya. Nahila ncalle mare miri, i da sunxaso ke sun nahila, i ga dori koti yebe. Ina, tuwanon kumma ken ŋa c'est dangereux, ha. Tuwanon kumma golli sidan ga dabari, tagumanton ɲan kawo ga tunan duwi arage, an chance ne. Ngana gidi hiyo ngana ri, an kawa na kawa makala na chance. Awa tamma ken pakati. Kuni kira kafe ɲayi, ka gella gella umuran. Awa jasa ge aranga, ka me no siya. Ka handa ni heda la gumba wala kemmiya. Illa Allah makalla. وكذلك ورابعا يا عباد الله، التوبة الصادقة والرجوع إلى الله جل وعلا. Hillandi wo ya hantana tandi, sunxaso pagari maremme, o suna tuli kata Allah. Butte gando be na, ka danse. I go tuli kata Allah, sunxaso payirini, لعل الله malla wa yan paramba. ففي التوبة فلاح العبد في الدنيا والآخرة. Mumini haqqa, an kisiyen da ɲamun nan xiri, a na tubu ɲa di ke duna, a do laxara maremme. يقول تعالى: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. وقال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى الله في شهر شعبان. لقد أذلك شهر الصوم بعدهما فلا تصيره أيضا شهر عصيان. واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا، فإنه شهر تسبيح وقرآن. واحمل على جسد ترى النجاة له، فسوف تضرم أجسادا بنيران. كم تعرف ممن قد صام في سلف من أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا، فما أقرب القاصي من الداني. ومعجب بثياب العيد يرتعها، فأصبحت في غدا أثواب أكفان. متى ما يعمر الإنسان مسكنه، مصير مسكنه قبر إنسان. I wanda mu ba. A ti, an ken be ga da Alla kuta Rajaba xaso, Rajaba ni xaso, ma ke ɲa. Rajaba ni. Wala. Ke xaso karante a toxo ni Rajaba. Ke xaso toxo ni Sha'ban. Soninko na di wuru murane. I kuma xa wuru nu, anda wuru, a di suba. Xo seban kumare me sere siriku, i kunni xorni sun xaso le, o ku kanna kane. Ke ya ni Musa ni ti Rajaba xaso. A ti, wuru murane xaso. An ke be ga sago, a to wanda sun xaso daga xaso hilli bane, Rajaba ma ke ɲa. An cago yanda an katu keda, an da Alla kuta Rajaba xaso. D'accord, bo sun xaso ari sa 2 mois way. Ken man baga, an daga kuta Sha'banu xaso, ke xaso be kundo gadi. An moxontu. An da Alla kuta Rajaba xaso. An da kuta wuru murane xaso. A ti, لقد أذلك شهر الصوم بعدهما. Sun xaso xa ga sigi ken ɲa xaso Rajaba xaso. An ba duro ko to peron xara. An na ma sun xaso ken ɲa Alla kuta Rajaba. An ga sago an da kuta Rajaba xaso. D'accord. An da kuta Sha'banu xaso. Sun xaso pagay. An moxontu ma ba gel. واتل القرآن, Qur'ana xara sun xaso noxondi. Imamuna Maliki no sun xaso ngana kiɲe, talibon cankine, ina himun de ka pew, inda tini, na sere xara, ina mu, inda sere xara mundini, sere mu kan tini ke suwai, ke du Qur'ana xaranyen xaso mbaye. Imamuna Shafi'i, ida kunan du Qur'ana ɲa hanka sun xaso noxondi, tandume ta, roga. A na hanka kiye, a na hanka wuro. A tan nan pare, an nan pate laga, an na tanga maxa daga bi, an na tunandi billahi warni jahannaba imben kumu, ti soro yogonu hato, an nan pakili murni, sere gabe ɲa kunde yewni ga sumu, an ta galle mo an ga dino, kunda ga i kara in tagarene. توبة يا عباد الله. وخامسا، Jikku karagandi, o gan xawana ya, sunxason kaane, العزم الأكيد على اغتنام أوقاته بالأعمال الصالحة. An na pargili wacca, na hanke, na ŋanniye ŋutu, na an ga salo na sunxaso ke, an na sumu, an ŋanniya ha, فمن عزم على شيء أعانه الله على ذلك. Sere be ga na hanke ho kamma, Allah kappa ma, يقول تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Duna ho ho dambe, a ma su ke fara tiri ha. An golle, an ka tagaye, an ka hiti, an ɲaxu, i wa ga ta ɲa kiliya, so ko mari mi so ko so bagay kande, an nan panke a kamma, billahi Allah kappa ŋa, yalla ga na ka hoda hay. وكذلك وسادسا، jikku tumundi be wan xawana ɲa, sunxason kaane, العلم والفقه بأحكام الصيام. O na sume ke mo on ka tu. An ga ma xara, soron tirindini ma ken tu. لأن الله لا يقبل على جهل. Allah nta batini sankontaxun kamma ha. Soninkara ken xa xibaren cunna meccena xara. An ga da soninkara suwara ga salli xilli, maxa simbara xara dawara sera. Haro tayirunu, i nti xaranŋa i na serana. O masonnu, i na serana. O plombier, an da xara, ma xara, ya xara, ta taw kiyan, nga hay honne, honne, honne. I go bere fanna xara na tuwa. Sunxason kiten xara yo ya xare. Se, sa, sul sume, man na bono ni a tu, sara billahi. وسابعا، ɲerundiya عباد الله، الإخلاص في الصيام لله جل وعلا. O n cumu Allah baane ya da. An na xalasi me ke ŋa ni xalasindi. Allah kari يقول تعالى: فمن كان يرجو لقاء الله، لقاء ربه، فليعمل عملا صالحا. وثامنا، jikku segundi, o ga xawana yigo yaxare, sunxaso milla garni, سلامة الصدر مع المسلمين. An gi jimme ke mare ni, an na sanondi. Muslimi ke mare ni, konda kuma ka ɲa kana. Annabi jaabi, فيما رواه أبو داود وصححه الألباني, nanti ke xaso be kundo haye, uru murade tammundo karago ŋuro, Allah ni komo ku sondo mun cu hayiniya. فيقف, a yan bana muslimi cu maxa pew. A ga nta ni mu filli, fillan kapana, a do sere be ni a ni honna ko ngana. Allah nan xaw ku muli ngana. Ma kun xibare ma kini ŋa hina. Ɲa de ŋi ya xa mi ko projet ŋa hina. A ga wa annabi ga ti, tenen ŋe su wala ni sa sama ke ɲa. Yo gollu mballu Allah, nda simma ya bana su ba a ga nta ko mare ni. Ko na o ŋara. An jabari men ton men ce wondi. An do be ya gaja kada ɲamana, mare ni su ko som bayrini, kada butti mbugu mena, an da ɲa keni ba, an da tenniyani ba, an da lemma, sondu be ki mare ni asuno ni ga farara, ko ho ma an da soni ko gidi burenci, gidi burenci bala min kan na yi. An bay kebe honno kundu, Allah ga na nan ganda woni ya hay ghairi ɲa talla ginne. An ken ta Allah, Allah na butin ke ali jagada, nan tan tumunda. Allah tin haji amutin. Iko na butin, bas so ko pa. Ke ko mare, ke ba mata. Butte ke o ŋa ga, ke lo ɲa mare me. A na ɲa an calli, an cumu, an jakka, an biju. Allah na kusa bara ya mpana maxa nan da ku dunde ŋa sere ŋa ba. Ken Qur'an. Walla hinna kappe. Sa ɲa ga hinnan ken jiban. Gumbu ɲa ga hinnan ken maxa mare. Di duna ju soro ŋa halle mare. Kunda la soro na ku maxa yinme. Yo go de mo da go ŋara har nanti, har nanti, a haramun de ni bare hede. I ga da la gare ko ni da ba, i tu me da wa. I ga sunun daga, politique duro, an ke ga hinna kunna kamare me. An ga sai na sumu, an dan cinke, hono hinna diban, igo hono wa mure. يقول تعالى: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. وقال تعالى: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان ضيق. وقال تعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Igo Alla maremme, yari maremme, Alla ni baane. A baane maremme, a ya woni kammun ŋa, igo jamun suna ya maxa. وقال تعالى: أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه فما لك ليس يأمن فيك وعظ، فما لك ليس يأمن فيك وعظ ولا جدير كأنك من جمال. Illa kappen ŋa, hasda ŋa, butten ŋa. Ken hadise, ke ro ken ko, رواه المنذري في الترغيب والترهيب، وصححه الألباني رحمة الله على الجميع. وتاسعا، jikku kabundire, o ga gemme sunxaso ŋa tayi, الاهتمام بالواجبات مثل صلاة الفجر في الجماعة وغيرها. Sunxaso mpagari, a wure hinanti, o na mpammi sunxaso ke, o na sumu, o na busa farati farla kuri, kembe mare. Daga sunxaso njumu, farla ntalu nan bidi misida noxon. Na hilan dabari, an darni jaman challe, ken qura. Arabun dari, ti رب الدين لا يقبل الهدية. Awa Soninkara, Soninko ɲi be ko challe, ti, an billa gan damballe man kuru atuma. Mare ne, gabe hay wacce ke bara di cumi gabe, du jo sikki, terenge su, an ga go hay farla du iwa, ke qura. Arabu maxa, duwanu maxa, ken na wala ken ɲa lu wuru, fa baga sanko. Maxa hammi بالنوافل دون الواجبات. لأن الواجبات أهم وأوكد من النوافل يا شيخ. Iya, mpammi de kuma, sunxaso bagay mare me, hanke anna angasi ma ɲa wutu, farlan challe summa bin bi jawanten ya. Ke, i fana ke ŋa niya. وعاشرا, jikku tammundi be wan xawana ɲa ɲemay, sunxaso bayrini, التعود على صلاة الليل والدعاء. Anna pare kamma, sunxaso nahila ke kota bane magindiri. An ga na korosi misiri kumare me, sunxaso nahila ke. Alimami nga na sala bale kutasu, il y a un groupe qui sort. Il go où? Je sais pas. Almami na sama ku tasu, ay mara no no ga bakka. Na farla jalla ke timmandi, annabi ti sere be ga na farla jalla, an ga na sigi almami palle nahila. Gelli gella ga joppe ma gani mene amma bu, Allah farendi, a ga na ɲa daga wuru kutu ke su xenke, ina saha nan na ko no ru nahila. Billahi. Iko wala bane Allah, itanga nyum, amma ko ba. Aljanna kara taga, ay ni hadu, karta ko kuda. Hara ga ti wo bi no ga di kuta, ken no ga ɲa turdun ko tonga, bi ye ga ga na hara. A ga wa ŋa lemmen katta, ke man ta munda. Amma da maxa ɲa se, mari na bakana no adu ha, kurun cikke. Men bagana di lo leri ba. Soro baga maxa ina wurun goriya. Ma wuro muma. Gardi na wo. Ana bari golle. Oh, gira gardi na wo. Urdun golle na daga kuyiya ko urdun golle. Ame buta horu ga da yanka. Ina daga soxba leru fil golle kebe la. En français. Bun Samira ko fi sirati, annabi daga sahare nga tayo, aro sayba. I ga ni ke do won kiɲe, a ti woron ta mo kan. Koro muye, alay mu fi lomi, kati do kati, a kun no tanga, a di, o dawo nga hirasa. Hirasa, kati do kati, a do tanga. Awa, haraman kan. Kuwi tangana, i go di bane ke ta, Cheikh, onda hayni ba, ona wuron tangana. أنا أحرسهم أول الليل وتنام، وتحرسهم أنت كذلك آخر الليل وأنام. Watuna tangani. An ke na sabu wacca, an na xen do jaman batte, n ke na harama ko ke tanga. Katta unna wuronga na taga nan xana di ma tenya. An xani tanga. A ti oke. O ko na tanga. Ke ba daga sabu a xende. Ba de nga kamu awa jaman tanga na. Fare nga jebene. Ado saybamu. I di noro. I di tawhidi. Jama senne. Jama kallamunde. Inta politiki tu. Illa kappe he. Konna he. Jammaye he. Dori hotiye he. Nambara he. À droite à gauche he. I sonne mulla banto. I Qur'an na ga do le fak. I do ganta ba. Yello wa nariya. Nga tu kenne on taroniya. Ken go wa ron ta kenda. Hola Allah na ga tu ga wata hunna jirawo. O ga sagi o mi wari. A ga nyuro no be la. Illa ga ro kai. Ani masalo ba tin adi. On ga go ba ka sidi. Iti kuma doya. Bari Allah ro kenda. O kuru ga fare ne dawo. Aw ta sun ma kamu ma gille. O kin bidon dawo ko ne sayanda. An daga na wariya nan digo ga ba ya da tanda ba. Mari mi kin duna. Anna Allah imme wari. Arjanna mare. Anna annabi wari. Abubakar Siddiq, an ɲa na Bakar ya. Bari an xibaru ga ni kiya. An ɲa Usmani, an ɲa kiya. Ali hay ke. Mare an na kiya wala. Keta, sai ba kiga di hay ya xentere. A ti sigi na here indi. Ina salli. I wa jaman tangana, no te wa salli. Ina gani baraji nga tafilo. Ndi banno. Mare, est-ce que an xara wa ko ni ke da nga ta wonya kanya, o kuna gadi nga wonya ta wonya. Allah wa. An patron kite ga duna, ken nan tuwa. Patron hore de gamma, patron chore gamma, ke bana. Allah ke ni patron ya, ken nan tuwa na kebe. Billahi anna kitana, manga na bo. Kanduna patron galla golinanga, anna musakkara abanta la fende buwa. An ta wun dalla wa haranga, an ga lo kadi nogondi, walla man dan golle ngane, gellan na magar astaghfirullah kay meko. Igo nga sallini, awa tangandini, kapalle man kenke. Ya ke ni kabire wo sutte nogondi haja bogorini, tammu ngama. Ke do salle ngame sir. An ta men bos, i kite ligi, an ke parce que ina xaranga. A ga da fitte, curi, a daga yugo noxon boto. A ro sallen ŋa me, kapalle ma ŋa xenxene, billahi, i go mi sallen. A ro tamme ke baganda da saxundi. Ay le bana mer na Cheikh, a da xa bagandi Cheikh, a da xa mullin caxundi, a da bane mere, bane fillo sikko, i gon xeru buro. Fore boge, a tiri, a ga ko ko, a da ke xeru xanne ke tare, kapalle ma ke haga fede ke ya. A di mana, mana. A ti ya Allah ko ni ko haye cuke. Ke ɲa haga tamme ni juwa. A ti ko an xa, a ti salli ko nan ni mulli. No a ti no Bakara ŋa, Bakara ma ro ŋa ro ɲa kutu. Tamme na no gomboto. A ti ma xa ɲa salle ke ya kutu. Mu'adh bin Jabal, a kan ga ni salli ni jaman sallen noxondi. An ga kata tunu bare. Sere be ga n kara, sere be ga n te, sere be ga n noge, a kan ma kanu Allah ti. An ga n kanu Allah, amma xa watu. I ra ti ni geda watu, an ga ke haji ba. Na ta hari, ani kare ya, ani ke hayi ma halle, na wala kan. An ga tu min mo fay. Ken mare me, on daga. Wa hadi asara, tammun do bana ni mare me, an yakuna qalbuka saliman min ash-shirki wal kufri wal bid'i wa hubbu ahlihim. Qala ta'ala, illa man ata Allah bi qalbin salim. Sume jikkun kari ma mare me, sume xadi, a jikkune ga sumen kari xadi, an jodo be ken cono, xo gar ko mare me halle mo be, filla kappe wara, gare wara, politiki wara, kortende wara. Wa sani asara, jikku tammun do hillandi be, o gan xana parandi su xason kane, iftaru sa'imina, ndronga. O na mare me suma nun ɲigandi, na suma nun ɲigandi. Annabi ne, annabi jaabi alayhi salatu wassalam, man fattara sa'ima aw jahaza ghaziya falahu mithlu ajrihi. Rawahu al-Imam Suyuti fil Jami' Sahih wa sahhahahu al-Albani. Annabi jaabi, sere be ga na suma na yigandi, walla sere ŋa munde inde ga jihadun kurendi, a kori dagana, an kusa moxon parandi, annabi jaabi a sumen baraje me wala. An ga na yigandi horen coro, an daga kiri soro ŋa foyen ŋa, soro 10 ya ga huturayi, a na wan pagara bito 11 ya sumu, an ga ɲimme kota ke kota bane, ku ga konke, ini barani. Kudu ngara ɲan parti se. Folo mani neta, a ga mamma, o ku mamma, o ku hatan binnu, sara ga ɲan na wasen. Ga mi sunu ko. Su ko so kidi an ga ga dum ko suwari, a su kus kus. Hutti ma fe ci wono. O kitten xote. Gellanga ma hara soro na be mare ni. Soro ngam ba kar mare me kuntu. Am ba tu ngam ba yi. Kunga hari xade ben faransi ken su gona yanka. Kunji ken dare ko le men ti ma kunne. Ma Allah ne gana kunde ma ti kara be tana. An bakkile mulli mulli gana an kasu tuba, gana maren tuba, nan ke sun tuba, nan ɲaxende fasin tuba. Iwa simme Allah. Allah gana an kune baga ko dan gara so ɲa hay. 50 euros. An gana kende rewuni kara. Kaw gana kono hajjilla ma tin sin dallo sanke mo. Sese masala. Ana su parce que su nema, su kurumbo to ba. Kella wa sere ko di yakundi mo tuba kasu kasu mo. Anan kin baga sumu, kamu ma ɲa hay Afriki ga sumu anda. Allah kan to baki barane hay. Ila mo musa. Ke ga mare me kuwa ni jikuru wala. On ko anan gemay kuwa mu kenya ni ona parani yello ga na gemay. Na sumen ne wondola, na sikken ne wondola. Khalasi kamma Allah o sumanda, o da jingara, o da yande ngara, o da yakungara. Allah mo no bini ngadi. Kema su, su ka sonde a konke, ando kelle mi jahannaba ka suga halin katta, a fatan gallan ko na bisiya. Ta'rifu sawmi, sumen ni maniya keta, sumen ta'rifu. Tuwanu bangi sumen ni maniya, kati sumu alayni, ange sumu wa njumu ndenya. Yaqulu al-Allamatul Usaymin rahmatullahi alayhi. Ora mo xore Usaymin e Saudi a fati. Allah gana ne ma. Duma yan fa, ne ma wallahi ta na ko ta go ita ga mo to no ni. Ali talibe nga motondi, wakkata no wire ko. Ida tasu, polisi nga sikki kana, iga kinya ta ken sikki. Agara moto ki kuwa, aya ga Cheikh ya hal. Ati da hadal, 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 hadal. Ati iga da halle, xaramoxo ti, iga a fati sigi. Ati polisi ke ya na kamo. Man na ga do sigi. Ati da simma woni ni ora fo da baraga ma xaw. O do luwa surtout ta hana ke, wi tasi ke fore bo. A wani nan dangi wi tasi ni tiɲani. A ga do sigindi. Ata ala ma ko. Ati wa ga dangani halle a saxa manga ihtiram manga ya. Ati irje ile, ile kate. Bo hukuma ɲana wala wala ta fo. Ile kate kan ala police. Ati lima stawqaftana anifan. Tana ke an ga do sigindi mani gani. A ti ya an so fini kida witta sinya wutu. Panon ga da haqqe be mari ke a dangi ke ɲa. Haja da Cheikh ga da ngari. Isa. Tayi. A ti an xawa mani be tuba luwandi. A ta an xawa kamun sikiri aliya tuba. A ta ke 150, nke yinne 150 hange. Cheikh a ta ma ta, no, a to so fotu. Kon dan nangi wi tasi ke di bani, kon din xamma ga kaba. Nganta a wuli fo nganta. Est-ce que o horo tin? Xara mo Usaymin ti, sumen da arifu ngani kebe yi. هو، أي الصوم، التعبد لله تعالى بالإمساك عن الأكل والشرب وسائر الفترات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. Sumen ngani kebe tuwano mbange. Al annamu na an ambatini Allah da. Annan nan niyana. Nan timbatini Allah da. Na yigande wara. Na ji wara. Na rujulu muncu wara. Gelli fayin ninge ma kiyen kenne kiya ko wonni sume. Attention ha, kalima yogo wa ta'rif ken wondi, ken muhim, at-ta'abbud lillahi jalla wa ala. A ga na an cumu kunu ta an gulli, amma ngani Allah mbatte, est-ce que sume ɲani ma? Sere mum mange. Moni yogo wo sumu, aray Allah da he, kiliwa yogo mare ne, kiliwa ko nan naro, jinna ko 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 nan irini, man nan sumu. Igo ken cume se, ken cume barajen dara ba ne hede, an ga mamu na wanya shirku nga haba ba suma ya. Hal sume ke ne ga he, yogo mo ko yogo, inda sumunde, ke gara Allah fi hilli yani, khilwa, aw rawda. Khilwa ke Allah wa sere da wa sere diga. Khindati ar-rawda, inda ilmi al-asyan, inda ahli al-asrar, ken nan pay an yigeya, hallan de gande juwaya. Ina ti hobe ga bakka ngi jendi ba, ha dama bandarano, anna kuwa yiga. Walla banna horo kumare, a kami ma toya, ta so nya ma yaga, aga sumu ti kenya, kawnya ba. Walla njumu horo jimu, mitro jimu nya. Wala ko ba, wala ko ba, wala ko ba, français ko. Wala résimi. An ga na yigan do ti kenya mare me, barajen dana. Il faut an nan cumo Allah da, sumen ta arifun ni ke. Wa hukmuhu al-wujubu. Sumen ki jenge de mare me, wajiba bunya. Bin nassi wal ijma. O ga na ti nassu, Qur'ana wa hadisan. Sahih. Qur'ana, an Allah da ko nan ti sumen wajibi nya. O da ramma Allah Cheikh, ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladhina min qablikum. Sume, benu ga tongondi, i da ɲa kamma wajibi, ko gan, donc, jaga sume ni golle ga senya. Tuwano njadi ki aya kundu, gundo sikki ya aya kundu. Ya ayyuhalladhina amanu, wa kenya, benu ga tongondi, tongondi yenni kundu, aya ga ko men no Allah. O ya ganda wala. Igo imanu mo. Imanu gora bumu. Igo anda ke to kam mo. Na da imanu gore. Imanu be tasi we ga hay ko. Tasi we ye. Ana follo ko ina. Iyan imanu gundo wani aga ko men do Allah. Wa siyam sumen khali gundo aga ko men do Allah. Sume mare me, kume ga da kelli mo Allah ga mara siri, a ga mun da siri. I ga ko no Allah ma dukuri, sume mare yani, du ko inda wura ga ndaro nan. Salle, Allah ya du ko inda wura. Ma kebe. Allah da suma ga na bulin kuru, ko tu. Allah ko nke nan na bugan na kuma an cumuwa, ana to an yakke ba, an da farla, an da iri suri. Ho, ho, de wate sunday. A gara wa me magana na seri. Xara ya kundu magana ko, xara ko, ko na tu. Xa xara to ko Allah ya renga ray. Ko ke ani Allah ga ba ke pati sume. Sume ni gundo ɲa. A ga ko meno Allah na ba. Ati la'allakum tattaqun. Kadhalika at-taqwa sirrun min qabli rabbih. Ay, Allah kan ne xali gundo a gali. Amma Allah kan ne bi ke bera kuma, mare ne ke bera kuma ke ni sine. O sume Allah kan na ɲa seri. O sume sima wala ka kenda. Ko ga na sangira mare ɲanga na xidi. Porno bara ɲa seri. Idan, a baka to ya ibadallah. Ke ɲa ni, sunkason parlaxu ɲanka, hijriyan cina hillandi ɲa. Allah farin da sunkasu kabiya su, sallallahu alaihi wasallam. Bo da sino tammiya bire Madina. A ga daga Madina sina hanabe, a hillandi, sunkason ga di baxu ɲanka, a da sunkasu hanan su, hillandi, segundi, kabundi. A ti xa ka Aisha. Allah ba sen fati, sunkaso, sunkaso, fi Sahih al-Bukhari. Jibril ya kanna Muhammad, Allah tinna li katta wa gali bagara ma wan nas, annan caga innamu, mani ma wa hinna ma Jibril na. Allahu Akbar. Allah faren na xara, xaramoxon na geli geli bagara ma wan nas na hanka, a Jibril na sai. A ga ni fati ni sine be, a ti faren na xari ma ta fillo. He, annabi ya Aishatu, Jibril da ho ɲa iri a mani kenya. A ti na gari maxa ta hillo wa, na kan na maxa ɲi caten ga tinme. Caten ta, a justu a ɲa ku. Ken ti ɲa sun xason kara, mina xaso, a daga hiju ŋari, koyen ma tinme, annabi ti an kara hay. Sun xasu kabi, Allah faren na ken ɲa sumu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, al ahdathu tarikhiyya fiha. Sun xaso maremme, Allah haqqatu gurga maremme, a jiraga, a di haqqatu laga, a di xasume, dingiron nan xasume, soron nan xasume. Sun xason ni Allah maxa mawsimu xoore. Walidhalika tuwanu gar ko nanti, i da korosi tarixu nundi, hi xooro yogo wadi, hi gabu yogo ɲa, hi dinkanu, Allah kitu kuntu ɲa sun xaso ɲana wandi. Unzila fihi al-Qur'an. Qur'ana yan xa sun xaso noxo ɲa. Fatihu Makka, Makka nan maxa wase, silamaxu nan lo Makka, a ɲa sun xaso ɲa. Waqa'at Badr al-Kubra, Badri geri ke, Badri ɲa sun xaso nta mundo ɲeruna, Ghazwat Tabuk, Tabuki kure mare, a ɲa sun xaso noxo ɲa. Ma'rakatu Ayn Jalut, kebe ga maxa bara, Talut ro Jalut a xibare, a ɲa sun xaso noxo ɲa. Intisar Islami fil Yaman, silamaxu nan canki Yaman, a ɲa sun xaso noxo ɲa. Fatihu biladul Andalusi, silamaxu nan lo Espagne, a ɲa sun xaso ɲa. Fatihu biladu Siqilliya, o biladu Sindi, kuna Pakistan ɲi mare, ɲi ya wali, bare me kuxa, silamaxu lo kuxa noxondi, a ɲa sun xaso ɲa. Mawtu Imamu Ali, mare me Seydina Ali xa fati, sun xaso ɲa mare. Mare mi jaga sun xaso ni, kota xo mare mi Allah ma. Igo andara Allah ma, Allahu akbar, Cheikh. Fa ya sahara siyami kazaka nafsi, fa ya sahara siyama kazaka nafsi, tamahal birrahili wal intiqali, fama adri idha mal hawl walla, wa utta bi qabilin fi ghayri hali. Mare mi xasu kallanke, xasu horomande, keɲe amma fadluhu, sumen pasamuntaxu, o ra nta ɲana mon kati kenga, o ni jappi jappi kunnu wata, parce que o hajunga kebe kenga kani siri. Kenniya, manna sumen morondini, manna sirondini. Sumen pasamuntaxu manemme, la tu'addu wa la tuhsa, sabata fi sahihi, ay fi sahihayn, min hadisi Abi Hurairah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Talla fare senne jaabi, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Annabi jaabi sun xaso, be yana su sumu, tongondi ye kamma. Anda sumu do Allah na maraji, Allah farenti an care, an ga da ho yandi walla basu. Ma taqaddama min dhanbihi, wa ma ta'akhkhara, ke riwaya inda Ahmad, kayti ke riwaya shadhunya. Shadhun ni, xaga ni ulum hadisin xarana. Shadhun ni, ken ni, shadhun ni, anay, khalafa thiqa. A da ziyada yogo a ko, ke hadisi ni Bukhari ya. Ngel be ko, Bukhari aw Muslim. Kebe ga to ma ta'akhkhara min dhanbi, ken na Ahmad bangiya. Donc Bukhari ya jahanda Ahmad, araba ya na sahan denni, ina ken da shadhun wa didduhu mahfudun. A tangana su i go yaxare, an ga na sun xason cumu, tongondi ye kamma, an na muso mundu Allah, a ti an ga na ho waɲan care Allah barasu. Arabada bannay. ومنها كذلك ما رواه مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة وأبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقول: إن الصوم لي وأنا أجزي به. Annabi jaabi Allah daani, sumen ninki Allah yimme a foyi, ɲimme a na komen jugana tayi. Ke digame da soro Allah sama honne. Allah ga da ke fo kundu, fi sahihi Muslim. Nanti, hadamaren me, an golle cuna ya xalle, sumen ninki Allah ho ɲan tuballe. E o sannu kudo sumu ku, ko da ko tuwar. Ma ndi ka tuwar. Ho be ga na tumare ni, la ga ko to na si. Wulli ya ga na ne ga na mullu tanje. Ina mullu mbay, an callu mo ntiro, sumen mo ntiro, jakka mo ntiro. An na ti wota ga. Tambal ma na Allah ma ga ne. Mbatte ngai. A di n xalisi ɲi, a di n kan kuda, a di n ka, a di n leru. Ha, an keda, an ba sikiya. I na tamballenmu ku, ko, na bure bure na kenya. Tamballenmu ku golli su, ku Qur'an ni tuwa, i ni bakkan golli sunya, i ni ka han golli. I na ti, Amerika na ti Allah, o da golli bunu kin tamballenmu ŋa. Hari bi, a golli su, barakallahu fika. Allah o da golli su kin tamballenmu ŋa. Hari bi, jamanga hinnere de. Allah na ti a golli su, ko de ma ka sumen ke ŋa, o ma ka yo ka ke ŋa. Sumen ke baraje, kama ka ken tuba soro kuyi de. Nke Allah yi mena tammalle ko kutuga min fadli barki masa muta. Ke wure ni as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Wa minha, awa gelli gani mare me, Sunxason pasanŋuntaxu ŋa, sumen pasanŋuntaxu. ما رواه ابن حبان وغيره وصححه الألباني في صحيح الترغيب والترهيب من حديث رجاء بن حبوة عن أبي أمامة الباهلي. Ke yogoni Saybani. Al-Bahili, bunga sitta ku Bidaya wa Nihaya. Nanti Al-Bahili, Allah ko qabila ɲa Al-Bahili. A ti qabila ke, qabila ni Arabu nganta ken qabila mo. I bara qabila ke yare, tarihun ni, Bahili qabila, Arabu mbara ya 100%. A ti ga hari ka, i ga hara konno, sere ko i tadangani, هل ترضى أن تكون من أهل الباهلي وتكون من أهل الجنة؟ قال نعم، بشرط إن لم يعلم أهل الجنة بذلك. Ajanno. I ga tara est-ce que an ga dungene ba, Allah na londi aljanna, an na ɲa Bahili gan kenga, a ti yo gella gane aljanna ngorun ga dukun. Haka da ga bare, ke go kundu. Al-Bahili, a ri katta Annabi Abi Umamata, a ti Allah farisenne, ادعوا الله لي بالشهادة. A ti an sa, Annabi da jihadun kuren ɲa parandi, kuyin daga jihadun kuren ni, i gondi a ti Allah fare, nda mun da maxa an na Allah ɲaagani ɲa seydun kure. Fare jaabi, اللهم سلمهم وغنمهم. Allah, jihadun kuren bana bogoy daga, Allah yella ngani siru kisi, yella ngani wajara yara honnon kari, i na laga logon na burundi. A ti o daga, o ra honnon kari, o da na burun kita o ri, jihadun ki banen xare xare, ndi Allah fare, ادعوا الله لي بالشهادة. Annabi lahi nan ɲa seydun kuren ɲa, Allah ɲaaginda. Annabi ti, اللهم سلمهم وغنمهم. Allah i kisi, i wajara Allah logon na burun fo gabe. Tawu sikki ga Annabi ɲaagana. I ga i ta Allah farisenne, i ke i ta bide. I da mun da maxa ya Rasulullah, أتيتك تترى ثلاث مرات. Annabi ta sikko nga ɲaagana, ndi an Allah ɲaagana, na ɲa seydun kure. O an ken tini a ta Allah i kisi, Allah o daga o kisi, o ri Annabi o daga o kisi, o ri. Ke ta Annabi, مرني بعمل يعني أدخل به الجنة. Ke ta Annabi gella ya na wala hi na ɲa seydun kure. Man kay kisna do na arjanna ma ke ɲa. Sori ngeti man kay suba do kine. Amina. Adunu ke. Xara kine, xara kine. A ma yolo, ala ka ma hora. A ti Annabi golle tara koy nga kuna. Nga ro tay arjanna. Annabi jaabi, عليك بالصوم فإنه لا مثل له. Sumen ga bonni. Sumen ke Allah fare. Ntuwa gunde golli sire sudi, a do sumen ga ɲara. Matan dadi de, nke Allah fare nken danu. Awre nan dadi ya. Baya no sugo tuwana. Hadith rawi hadith, Raja Joki, a ti Abu Umamah al-Bahili, gella ga ke diga mu ko tare. Soro mani imbe o tinde walla kandi kiye ma mu kenda ya kajira. I ga na tinde ngara kandi ta kiyen xari. I tini ya mu kenya Allah. Kenya ya bada. Azumu wata. Keni suye mo ga tan ra. وأما شروط صحة، وأما شروط وجوبه. Ke da yugo ko wari mare ne, o ra fondinde wari, sumen pasangun jaxundi, sume, kebe ga ni mare ne Allah ga munda, a na o Allah maxan kutoy wa mbay kenya serana. A do malaika maxan kuto ma kenya. Bo Allah nde yene. An deminni, mare an bay kenya serana mare. Ke mare ne, ke sume mare ne. A do golle su ganda bana. Sere be ga mare me, ke mare me. أما شروط وجوب الصيام, pour que on di sume nga jabanga, saratul tumiyani. عند علماء الشريعة. Sharia mumum bange, saratul tummi, i ga makkitan kam masu sume moja. الأول الإسلام. Silama. Kafiri ga na sum, xawunya ma. An ke a ma sum, a ga na sum, xawunya ma, inda wutu. An ga wala yaro, ko ne, yogo. Sako ta Allah mo sura ko salla ke mo tima, yogo. Ina he suru, a ga inda salli. Sere be ga suma ta salli mare. An ga ta tole. An ta hidara. D'abord salle ɲana sumen ka. Sallam bali, tuwaro ne be so a kafira hundi. A ga na gara toxo nanti salle ni gare ɲa wajibi he. Yara kunne ke soŋi yen he ya kafira hun kulle kulle ɲa. Xa ga na ti wi salle ni wajibi ɲa. لكن تركه كسلا. A ra toxo na furiyata. Soŋi yen bari ɲa. Ulama ul Hijaz i kun bara sawri ko i kun di kafiri tamaman. Dallu xay maxa xa sembende. Bon, o maxa ro Albani ke mari. O maxa ro to munna koma. O tiniya teran kunne kebe goro ko hammi. Jaxa sallen to kenni danger ɲa. Bo soronga da be kutan kafira hu ɲa. Aga da ban ke. Amba kafira. Wal bulugu, a do barahiye. Sumen nan ga jabanna, hinu tumiyara kunya tirni. Ho hana silami, ama wadi kafiriya. Hillandi barahiye, sere be ga na kiɲe sino 15, an muyu, an bara. Français nta ga na kiɲe sino 18, i ma zore. Bo Maliki mazhabi ni ke ɲa, i ga ko na français lu an ga na hayi mesiri, be ga na français ke xara simme kan, an ga ni lu anu xara, i lu anu ku ho gabe, i du du bo Maliki mazhabi. Tayi, sino 15, yaxare ya ga na ŋa, an ga sare, haranga onsa, sumen ŋa daba. Yaxare ya ga na ŋa, an ga hati an ga kiɲe, an ga hati an ga urdu, an ga irisu ŋari, an kitte ŋaro jindi ta lo règle, an bare mangare war ta, haranga 10 ans, 11 ans, an balaye. E walla an ga na urdun kuyi, i go yaxare, sere ga na kuyi, nan sino yaxare saxu, tuwaru bange a balahi, sumen ŋa daba ŋa. Amma daga na fata toke. Yaxare ga na wari jaxe, 10 ans, 11 ans, kunkuru, a daga sare, a do lemmel. Ke da lemme ke sere forlo bagari na. A ga sare, wala ke da ko lemme ke habe mene. Ko na habe. Allahu akbar, Cheikh. Igo an to xora hay, an to mundanga walla, an to xora hay, Cheikh, an to xora wulle, an yimme binne. Ila rokana. Wala kenil mare, wala aklu, ado hakkile. Turinte, sume ma wajaba. Il faut an na ɲa silami ɲa, an na ɲi ga balahi, an pakkilen ɲi moxo, wal qudratu, ado Alla ga da. A ga na Alla ga da an toya, ya bagama. An ta sume. A ga nta, wal mardu naw'an, sume ke ni hillo. Barkala kini, sima ni barkala. Naam, sume, watten ni hillo. Al mardu al muzmin, watti daxante ŋa sere ŋa, a ga nta sellene. Ado kebe ga toyi i tana saharun jukkoye. An ga to o janne o sinne ke maxa ke, jata ke xalle ke sahana. Sere be ga na la toyi, watti dungante ga heti, an ken pay yigene ya. An ga bi tan bakke be yiga, sunka so mana karandi tuba. Sere be ga na watti daxande, Alla nta sumu, a ga daxande na ŋa, i ga kono hari zabe ga na fore, na kije degere woy, Alla nta sumu yimme. Ken ŋa wacce mare me, o nda ken ken na tuwa. Bo su xaso balle Alla du tona ma kebe. An ken ba yigene ya, an na tamundi kota o kota. Tamunde kene, i ga na huturo kiri kota su, an na yigande soro, an na ke miskine. A ga na ni ganda ngani, an na Anas bin Malik sera, a ke ɲa ɲaana, bito 10 ga na da ni birene, a na soro 10 ni kunari ko. Sere be watte ŋa hake, watti dumande, a do xirisi xase, a ra ga nda sunu, xora xunca bura, ku yigene ya, i nta tuwana de, i tamundini ya. Tamunde ke, bagara ke na tonan. An na yigande ɲa sorono, an na ti miskinu ŋa, kota su yigande, gello ga na su xaso ŋa na ɲa 29 fois, 20 ro gollo, kadi an na ke ndara. A ga na ni ŋanda ŋani, a wara soro na sunu bito 10, i ni karni me, ken palle an na soro 10 xiri, an na yigandu xore soro, na simma ke ɲaana, na maxa ma ken beti. An basa ŋun ta yigandu se koto kota. Tayi, a ga na ni ŋanda ŋani xa, yigande ke, i tamunde ke, Alla wa xalisi man kiniya. An na tirindi, palanŋo ko pakke ŋari kebe, an na kiniya. Xa, an nan tamundi huwa al awla. An na yigande ke kiniya, a yan pasanŋon tali annahu huwa al-wari, wal-wari afdalu min ghayri al-wari. Wa kadhalika mare me, yaxare be ga na ɲi a ga wari jaxe ɲaani, yaxari ŋari jaxante, yaxare be ga sugundindini, a ra ga nta sumunu, sume ŋa ho toro na yimme, ma ho toro na remme, tuwamun taxandi yan kunne gurupunu sikki. Yogoni ti innaha tuftiru wa tut'imu bila qada'i. Yogonu kunti, yaxare be ga na ɲi keta, a wa sugundini, walla warjaxe ɲaani, yo, mbaga taxare kusuwalu, a ga banga be kuwal linoy. Sino, sino kurno, ke ma mare me, keta ke mare me, keta ke, inshallah taala, o sa kanyana ne muhadara ni na wari, ani fa me na kite. A ga na ya wa ho torna yimme, a wa ho torna remme, a hay minniya. A na tamundi ho kilisi xase ke moxo, ko da su a na yigande soro, sun xaso ŋa na kara, tugande ko. Ke digame ko. Yogoni kunti ay, a hay yigene ya, amma xa tamundi, sun xaso ŋa na kara, a na tuga, a do toyinte kebe watte ŋa ma duma xatendi, a do ke ɲa na kite, ma tuma a do famen si. Sikkandi yogoni kunti no, a hay tamundiniya, sun xaso ke a hay tamundiniya, sun xaso ŋa na kara, a même temps a na tuga. Yogoni xa di bogo bakkane. A ga na ɲi, a problème a ga na ga kani mera, a na tuga na fara ga ma tamundi. A ga na ga kani remme ɲa da, a tamundiniya, a même temps a na tuga. Yiran kunne o kuda Saudi ko ɲa, a ra ya yiran kunne ke famu. Ulama ko Hijaz. An na daga saru ke hay, Ibn Qayyim le, xaramoxo Usaymin xalle. Zadul Mustaqim noxondi. Wa sahihu wa rajihu. Yaxare be ga na ŋa warjaxe ɲa ga ŋa. Alla ga nta sumu. Manga sugundiniya, an pay konkeneya, sunxaso ŋa na kara na tuba. O nan dalangani tamundi bane, o kuma xa kenne wuru. Likke kacce nga na nde wura yerne. On ti tamundi a tuga, ken xa foto. Kacce nga na hodi buru xa kusiniya. Xa ndaga ta bayna bayna. Andere, andere, ma kembe. Yaxare o yaxare. Wore ɲa ganga. Manga sugundiniya. A ga ho toro na lemme. A ga ho toro na ɲimme. An sunxaso mini. Sunxaso mini, a ga na kara an na tuga, mano bane de. Yogonu, sunxaso kuwa sakke kamma hillo sikko. Yaxaru ko hina. Yogonu a sakke kamma fara ke moxo ɲa. Bari mana fa. Yogonu ga timbande. Ke da ga ne kip imanje na. A ga na ken cabura ke ta. O ga kanna. Nan ta ga na kina kuncu tuga, xasu hilli sikki tuga. Awa xoto na kamma. La ara ba'san insha Allah. On ta basu wala kendi ma sakkal yenna ana ka. Xa kenga he so amma ka. Soro ki tan tamundi, dallu xawi xa xa mene. Dallu ku sah do ani xa ke da mare me. Wa li kulli wijhatin huwa muwalliha. Malla makira. Sakko ku ga lagi Allah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ruku kana ka fa ndo ken. Ya rabe ga na marja nya nan na. Manga sugundini, togo toron tanta ho toron nan lemmenga. Yesu. Musama. An cu wura se, wo wonde. Maxa de nara tuba, o ga tanda mi kenna ga ho toron nga. Allah ga sumu. Saka wacca, matu wacca ke ga kemba kan suka suka genne penyani. An bay sumu ma mare men, ani tuba den taranga. Kenna wura. Kenna mare me, kirisi xasal xibare, wura kuma ngani halle. Awa wa an yakuna muqiman, ghayra musafir. Sumen carti wajibinte an kamma, o tanda hinu tummi. An ɲa silamaxu, bala hiye hakkile, Allah gada, ado an ɲi an ganta saharay. Fal musafiru, sere be ga sahari, sumen ma wajaba maha. Xanga na sumu, la haraja alay. Yogonu kundu maxa, an ga tu sahara an ga na sumu, an ga tu woti an na mini, an na ra tuga. Yogonu kun maxa ga na ɲi sunxaso ga na siganŋa. Iyo, sa ga na sahari, a daga an mini, a na ra tuga. Yogonu kun maxa kenni, sunxaso ga siganŋa, an na saharanŋa. A daga an ke ɲammina, an na ra tuga. Xa sunxaso ga na siganŋa, an ga debendi. Ken palle an daga saharanŋa, i kunta ntaragana an ga minni, an pa sumuwa, ken ga ɲa kenna. O si daga dalle, ti bas ko Qur'an nga ye kino gara halle tahare ke Allah diya, faman kana minkum ala safarin. Ndoro. Sunxaso ga na sigi, a ga na sere be ni kali sunxaso ga sikkay, ala safarin. Sunxaso na ɲa na saharanŋa, ke kama ɲamminni. Dawda zahiri ara inni kiya. Xa a toxo ni bele kiya, a zahiriya. Kiya ni tuwaro nga kono hakat ne kono. Iti lisanu zahiri wa sayfu Hajjaj shaqilatan. Hajjaji, an ga ta karaniya, tunga ni bure. Iti Hajjaji kaba, ado Dawda zahiri kalime. Iso ko saha bano. Ken ma sabati wo. Ken ma saha, annabi daga saharanŋa, sunxaso noxondi. A girna daga saharanŋa, ani? نعم. وكذلك أن يكون خاليا من الأعذار المانعة كالحيض والنفاس. Tumundi, pour sumen na nga dabanŋa, an ga na yaxare, an ɲi an kitten ta jidi. Yaxare ga na farla noxondi, walla nga sare hore, sumen ma wajaba nga minne an na ra tuga. Yaxaru ma ɲa, Faransiru, na sahare mutu, sunxaso noxo, ma, konna maxa daga mini, maxa duro hini mare me sahare ke maxa daga watte waranŋa. An kitana maxa daga ɲaxen kara, an na maxa daga muɲi hidi gadi, ken ŋa xoro sume xibare. Dina noxondi mare masa, dina kiro mare me, dina neɲani mare me, masa kan dali wo. Allah dali hore nga nari, farla nga nari, an ga na sare. Mini, sunxaso nga na kara, an na ra tuga. An na mure, ke a sahandenni, maxa daga nuro saharen xibare di. Yaxare nga na sumu, farla, a ma hore wari, a sumu, laxan jaran callen palle horen kusa bogay, a sume mono. Ken ko ta ken sume mono. Keda kuwani sumen carti, wajibintonŋa. Amma surutu siha, pour an ga na sumu keta, on de an cume ke saha, ken xa sartinu, na? Kanwa. Sartinu ku yo. Sartinu ku, o ga na ille sageniya, ni tallan Qur'ani, o ti sartinu ku benu, o ga ti sartinu benu sumen ŋa jamanna. Sartinu ga mara ho hana, an na ɲa silana. Hillandi, a ɲa ŋa balahi, balahi ke wara saraha halle. Sikkandi, a ɲa n pakilen gi moxo. Naxatandi, a ɲa laga sume kira. Karagandi, a ɲi lo juru hoho, a ɲi an ga nda saharai. An ga a taxunuwa, a ga na ŋa sahariya su, sumen ma wajabanŋa. Alla ga sumunu wacca sere. A ma xoto, tumundi, yaxaren na ɲa farlantay, i be suntay kukumiya. Pour on di wajabanŋa ne, il faut ku tummin kite. Amma surutu siha, sartu kuni hilla tuwana mangiya, sartu wujubin wa surutu siha. Surutu sihatin kenni, pour que on di golle ke saha, haranga ma tuba, ina kuwa gilli sartu siha. Ke mare le ho hana, anniya. Sarti be, a ga hataji an na dabari, pour an sume ken caha, il faut que a ɲa ŋa na niya ha. لقوله عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات. Ma ke, gollu na ŋa niya ɲa. Ille kare ange ma ho yiga. Ma 17 heures. I go ka, ille kare ma ba yiga. Yo, xo mani, xo sume ba. Sume xora. Ba ma ŋa niya, ma kembe. Ba, au contraire, a ara ke be hibane, bara in jume. Ille kare ma ho ho yiga. Ma katta 1 heure, 13 heures, ana mo dron ba. Ana mo dron haja. Ken ka se, ba jan kibare, ma na bara ko. Ran to ne ba ke na to ne ko. Tay, ke da anda mo dron henda. A, anda ke ya so, ille kare nge mayi. Bon, sigin na hayda nan kan nan ju. Ndu sumu. E fonde. Billahi, parce que baraji mulle yere ke, farla ke. Xa, attention, baraji ke ha wutu, o seri ke. Parce que sarti manke o, anniya. Soba ke anda mayge, te ram mayge. Xa banga niya, a ga ho baraji njume, a daga na kutu, lo yuru kamma ga hedi, ho honde, xa tuwanu ma. An baraji mulle sume, an sume, muke go yan xa muku xore. An caxa mona bane ɲige, walla ma dullen dambi tan dambi, walla jaran ke mammo, jaga hajan ho asro, masha Allah sere. A daga nan cume kutu baraji mulle yere, ho honde. Ken ni mare me, wa shartu thani, aywa, ŋa niya ke ɲana min al-layli, an na ŋa niya na wuronya. Annabi jabi, man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama lahu. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Allah faran jabi sere wo sere, an sume, an ga ma ŋa niya do wuronŋa su, sumen tanda, Allah ga tanda. Wa tamyizu, ado an ɲa ŋa moxonni, dibina buccinne ŋa na sumu, a na ma hari balahi, a ma balahi hede, an ga ta rawanɲi na ma balahi, xa na fakle ken timme, xa ken sumu wata 4 ans, 5 ans, a ken maxa an da wure yimme tu, no, ke, an ga na kibare me, a ga na ga kunduwa, an ga sa. A ga na an kiti ya mare me, an joro kuru honne. Xa c'est pas 100%. An ga ho dabarni an da wure yimme tu, sumen da sahara kira. وكذلك يا عباد الله، الزمان المقابل للصوم، pour an cume ken caha, an ɲa ŋa sumu haqqati be sume ŋa daga. Sere be ga na daga sumu sallen kota, an cume daga. A boron de ɲa na kamma. Yaxaren kitten ŋa jindi, farla inisu. A ken di toron koto an ga si, a sumu, a suxuyi. Tora, a sumen daga. Tuwano nura be soxi, me kundi, junubu ɲimme an. Bon, ana, ho bana, wa hada si Allah kan. Allah ti maxa ke ɲa, an da ŋa ɲaana. وكذلك عدم الفطر قبل الموعد الشرعي. Pour on da an cumen caha, amma ga ɲa ŋa yige, sariya ŋa ti xa maxa yige wucce be o noxondi, an ga na yige ken kana an cumen. An cumu, jamano xeeri kamma, silami ɲaana ŋa, an barahi, an pakelen ci moxo, laxan caranga ta kaka, kaka, kaka. An ken dan tama won kammu, an cumen ma, an da sama. Ha, annabi jabi, إذا أقبل الليل من هاهنا وهاهنا فقد أفطر الصائم. Il faut kiyen nan xenu wa carrément. Kebe annabi. Kan kiyen nan xenu, an ke ɲa ga kiyen. Ke ɲan de, masalan cumu. An bay katta e tadina downtown, White House. Xa da avion ŋutu. A ga daga. Ken bire France ke kuduron do presque leri ba. A ga avion noxon. An da montoron bay 19 heures. France ko kundi sumu kutu. An ga avion noxo an da kiyen ŋari. Maxa ti an na, maxa tabaxu ɲaxi. Nanti ko ke da ke ko France haga, France ko mini. Sigi na mini bongi France ya. C'est non, an ta no ke ta. An ɲa ga kiyewe. An da sumu ɲoko France. An da ga ɲa ma kara. France an sumu karan kon kane. France salli kane. Mon frère, an ke da yere. An bay karan ko ɲa barka. Gellanga da tanji ken timmandi. Allah wani ke da an da sumu. Xa a ɲigeni ya sirran, a ne faranga babanga. Sunxason xa sabati moxo. I ma, bare fil kulle, moxo daga sonŋay, ma seda no na ko. An ga wallo bange bada, ken xa soxiye, soronŋo bange, i na ti ku tali do Saudiya, i sumu da Saudiya, hada khilaf al awla, wa sahihu. Ikhtilaf tarawa mare, wa sahihu, xa ga dingira be, xa ɲa ko bandu sen karange ɲa. An ba ɲa ga do Saudi be kundu, Saudi bu wa ke ga na ti nan calli hari weti weti ɲa. I sali de. A ɲa ni na ra tuwa. Bara ken da fitna ɲa ri tinu moto na fitna ma. Anna ma kan ko ken. وكذلك انتهى. وأما فوائد الصوم. I go ya gara sere. Sumen pasanguntaxunu keta. Ay sumen faydanu keta. An ga na sumu, a ga fayda be kinnanŋa. Yani sume, yani a anterenu. منها أنها عبادة يتقرب بها العبد إلى الله عز وجل بترك محبوباته. Bati foni, ko men ga dabarni katta Alla yi, an ga limunun toxo Alla da. Alla wa ke moxo munda siri, an na limun toxi da. Sere wa ti ga botondi, an ɲa ha, an ɲa la hi bonno, an ɲa la hi yone. I di kamma hay, ya ga ina sere, a botolla hi yone. I di kamma hay, ya ga ina sere go ta won korna menga, kamunu ngi yen na ho nda wera. I ti ya Cheikh ya ajaban, kayfa haluka? A ta ti dangani, taraktu hawai li hawahu, fa ajlasani hawahu. A ta maxan kaba kude, ndillu munya toxo Alla da, a ga din tawun di ali hawa. Moxo be ga nan caga mare me, na kenga Alla da, an ti ya Rabbi billah rajani. Salle, sume, hiju, umra, ken da gaba an do a mare me, an da ɲinde, na ko sengara. Alla wa ke da mbay ke munda, sigin na toxono, an ti ya Rabbi a jaabi. Ibrahima ni Adham, i ga baton noxondi, hangel hayore, hangel hay baton yoro. Ba buse nga gejin katata, gejin nga baton katata, a ti garle mana afa, mbudi mbere nga ni ko do mbu, rawa. Idra mo wara ni ngasa. Nan ko do yere ke problème. A ti problème ti ke, i ke ma problème ni sede ga daga nan kibare ko i amme sere. Problème ni ke, xa taxuta. Digamu hilli petre ke. A ti Allahumma qad ra'ayna quwwataka fa arina afwak. Alla an nan cemben ko. Oui, an nan dalla wo yorona. Illa koyno ya bari, nan dalla wa yampana. Yugo fangente, i daga. Allimu, sume mbay da hanan ni kiya. An ga kibe mundanan kota si fere. An bagara kenya to Alla da. Nkama wa imbire ke di hoho gam pasangun takko men da nan kama nen munda bari. Billah. ومنها كذلك مارن sumen payda أنه سبب للتقوى. Awa Alla kan ni jama. يقول تعالى لعلكم تتقون. Sumen na waja kama Alla kan ni sumen ni na kama. Kunu gana ya Alla kan na. Sumen payda hana. Rabbana. Mare me hillandi. Awa ɲana sabu Alla kan. Ana kinanga. Alla kute gabe sunanga yanga fu wa mare. Amma ri haro bange gore, nan lemme na sugi, a holte ga pide ma gebe, dulle na kalime. ومنها كذلك، awa gelli gan mare, sumen paydanu khali, أن الغني يعرف نعمة الله عليه بالغنى. Bannan kana Alla nemantu i kamma. Sumen paydani ni kiya. Ngana kira amma igi, amma igi, amma mini. An nan pakile ŋurundi, an ken paga bitte sunka tu ken bane. Yogonu kumu yumu ma hadi kuwa. Inda ta ga yogonu bire ya kumbara masukuru yiga. Anti ɲa se on koraya. Inda marutu. Banna, Alla di fankan ko ya. Kasu cumo. Banna na ga lipo honne. Na ga pikir honne. Kana bojotu kamunga. Pour xana tampindo pay, xana kawa nema kede ga ma, mbaga daga su dullundi, a xana kammu kika, a xana kammu xana fa wona jaga, hiwa dunadi. Jaga nema xoore ngona, jaga songa tampi. ومنها كذلك ما يحصل من الفوائد الصحية الناتجة عن تقبل الطعام. Awa kapira mare me sume mun na hanga gadi, a ga sasa hade kinna nasiya. O wa tuku ho gabe ma tu wona saga sere ho hay kango yege. O ga su gan ma tabe. Ndaga tuba kenji na ndebe kat. Mo tu ko na wal pawu. Esa. Tanna do le mu kabe na. Ho bi lan do ko. Ati Alla ndi tuba silla, Alla ndi kuremme a ga ya terane. Asun qara imran. Sure ke ani seex. Fondon kinta, i daga na ma tantege sini, o ra mo amara dukure. A ke ga hinna bire, a wa tabangure. Kamon ju barani, kamon ju hinni mo wala. I ga fakkan na watti ɲe tumara. An ga yaxa tep mareme, an ga na dulli honne mareme, noxu lemmen xa na xiri. A na tuma. An na mugu de. Horonto na talla ŋuru. Sube saha ɲana. Nda simma, do to kamar ga tini, fo da bani gay. Maga da koy. Maxa wudu ɲi, maxa tiye ɲi. Xirise go, a ti duna he, ba duna maɲa. A ti kuntu kuntu ɲi gilli, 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 ba. Nan daga Sénégal, nan daga Goliɲa, nan daga Birado mundu. Ken bire Birado ti maxa, sasa Birado bagay, i ti maxa yiga. Maxa sappe, maxa tiye yiga. An pore nangi bone, a konto bone. An mane kadi, an tukurunga bo bone. An xaro ho ke ya ɲaxen day. Tume, awa sahan kinnanga, awa kappa an cahanga. Allahu akbar, Cheikh. أيا صائما ترك الصيام تعففا، أبها رفيق الجوع واللأواء. أبشر بعيدك في القيامة رحمة محفوفة بالبر والأنداد. Yo, a korosida, hari kurun cikke, an nan katu gilli hane, maxa noxo to. Sume saha ɲana di, awan kunu saha. وأما آداب الصيام. Kita yigo ya gari, sumen jikkunu, فأهمها ما يلي. Wori joppa joppa na kunu, شيء خير من لا شيء ma kembe. Onnen ko suka huwa. Sumen jikkunu maremme, أهمها ما يلي، السحور. An ga na sumu, sumen jikkunu, an na durogoto, an na suxuri. An na ho gari, way, ke suxuri, nke ta geno. Fajiri ɲige, diga ɲa, diga samu tagara gina ne, hari jilanta minni. Amma to, an ga na sumu, an ma suxuri. Sere ma tandan cume muru, a baraju ndan biriya. Suxuri, annabi jaabi, تسحروا فإن في السحور بركة. رواه الشيخان. Roga. Ho hana, suxurin pasamun kahu, an ga malaikan nunguwa ɲen kitana. Keni bane, an ɲaxero annabiya, ko a ken suxuriya. An kan suxuri, sikkandi, a ga bange be sere su ga suxuri, fajiri xa ga ta an dundi. Jamandi. Awa ke suxuri ke marani, suxuri, hari jinkasi bane, hari kahanko bane, hari tamaru ɲangi kamu, i kamu. وكذلك يا عباد الله، والثاني تعجيل الفطر. Sumen di kuɲane xadi, futuro ŋa na kiɲe ta nondoro, o mini. O maxa minne dugundi. Suxuri ɲa dugundi. والثالث الدعاء عند الفطر وأثناء الصوم. Suturon jikku, o jikku haji. Suturon jikku, hoy, hoy. Sumen jikku, bangare minne na duwa. Ado maxa duwa ŋa ke wara sumen noxo, suma nan duwa ŋen cina normal. Ille garam mayge, an dambinte, amma kiɲe yaxaray, dullen ba an karni, daxum ba an karni, jimba yi frigondi, jimmulle a tororo, oran yingano, anda ke subara Alla ga, ko an nati Alla ga, nku, a nati ayilani. No, ke ŋa lahi. Wa to xanya ma ga wanya gase. Billahi ɲaga. Idan mari me sume, a duwa ɲinga gondi sume noxondi, ado an juguri haqqati, والرابع, ado an hudur haqqati, والرابع الكف عما يتنافى مع الصوم. Sumen di kumbayi, surtout ke, duro xoto sumanan do hoho ganda ga wanna maxa dabari. An jurunte Cheikh. Kinga hinna soro ɲa maxante. Sumana na bana kira tawo kafeɲa. An jurunte Cheikh, an ga hinna mara me firi bunya hayne. Sumana na la kabo, firi bura ga kunya hay. An nan cumen kutu, an daga sunka firi bunya hay. An ga na ra kompo kudi kanu kudi. An na télé woni palamera ni salon di. Lemunu xa di télé, mamando papan xa xalle ma fonno, maman xalle gele, mbaji bagele. Kenga kebe hanya no Cheikh, ma kebe. Alo conférence kella. اتقوا الله يا عباد الله. Kanu Allah. Sumana maremme. Wali yaqin kitte, assalamu alaikum. Hajam mo. An kuma de. Rabaganda. Kenga, an do wara, an do wara no banyo. An ken da ma an ngara wali yaqin. Sumana maremme, an da ɲa honde xeya hawo. Igo nga ya hawo mbayini, metro kumu no woni. A xa ga mara ga hawo, mara mi ne woni, iti Abdoulaye Mosul ko tay wele be wa ziyara. Say ma mari kapalle be wala, ko kita kapalle ma ke ko be ke hayi. Ya re hede, i kunda sawu kenga, ani ko be ke hayi ta. Abdoulaye tara ti ko mo, ati mo bana balle, nga ɲa kan ka. Ali kuni ni balle hayi ndiya. O kunte ko mene ko be bayi ndenga o hajjan ko bayi. A ga na tawo ni o tiga na kara na tawo. Ho siru ku. Ani ku be hakkile ngene so ko tuku. Kunyantini e mamaro muwa. Aha mun na wuri. Se baro mu hay bo ke ta se nge. Ngira si mali se nya bange. Yo kulli ho ko tuku wa. Ka xawi ko na kumu ke. O yo ya ke ka ala ko ya ke. Ya ke ya ma. Xa a ga ken kunna be gare wa ken ka. A na ken konno sere be da, be ga wa kilene, i di yaqqen juda na tawa min kolla bane ŋa, yaxare na tiyen guba na hita ga. Xa na so i ga na sanga. A ga na wa moxon di, a tu ya ga ti wa yaqqen xa. I ga moxon di subana, maxa sere maxa nje, Alla ko songara mare ne. Maxa wandi xare hay, maxa mare filingure hay. Alla bugu de, subana ŋa daga an ke mare, subana ɲaana ŋa, an ga kira ŋa tanga na ti ka, hoy ŋa, tarase. An daga juwe. فاتقوا الله. والثامن، وكذلك يا عباد السواك، sumanan jikku gani, kamburo sare, ken nan xawa ma, an nan la kunyan, a jikku ɲan. وكذلك الجود وتلاوة القرآن. A do na Qur'ana xara, sumanan jikku ɲani ken ŋa, a do na konnan jira hunno mare minan kuyindi, ko wara ko halle mo mare mi, an na soronne. Ke su ka heni su jikku ɲa. وكذلك الاجتهاد في العبادة في العشر الأواخر. An na durogoto, an na ho talla ŋa ho Alla mbatte ŋa, sakka sunxasu ke talla ga ruku, o ga Alla mbatte. Maxa farati mare mi, an cumunte, an ga baraje golle be ɲaana, ken ɲa punu an ga ma sumu golle ŋa. Salli, xara, astaghfirullah ŋa benko, kawandi ŋa sunum bay, kawandun deringa, daga fo ŋa mare me, i na kawandi ŋa na deringa, daga tafsirin deringa, an cumunte, ya ganu ga gentile ga wa hay. An na daga para borunde man, walla ma firi bogusu. Yogonu telen ka, kamo karagi seni ane. An na dusa ke bosa. Kesu mare ne, kesu ho ga be haramun den. An cumun janga ta wannan ka mun ɲagare, kaga tidran kasun ɲa hay. Yugo na daga ko de 10 euros, 20 euros, an na ra hay. Jeni mo ɲa ko mare ni, jeni mo i ko ni. Nga ta wona. Ken ka mare ni, kun kasuna nguru, na ngoto ko ko alu ko ya. Ke ta mare me. والمفطرات, hinu be no ŋa na sumu, an ga ni dabari, an cumen ga bonno, i na kuɲa xilli tuwano mange المفطرات. Sumen bonondi hinu, سبعة, ɲeruwan, i terinka, i goya. I terinka ni famu, faranga ma angi bugu ɲa kun, ko jama ko ke hadiga mo. Xaramoxo sere ɲa ke ko, الأول الجماع، وهو إيلاج الذكر في الفرج، وهو أعظمها وأكبرها. Ho hana be an ga na dabari, an cumen ga bonno, an dan kagu ɲaxaren ga na kafi. Lawran ga ro lawrandi, an ken da ken cuxa sumen bo. Ken na ko. A ɲa farlan cume ba, a ɲa barajin cume ba, sume ke le parti. A ga na sunxason ken du a ga na ni su, boye na xoro. Bawo al kafara na ɲa. Sayiban jofe yaqqe, annabi kiye, sunxason kiye. A da kafta annabi, annabi mpalaki, faren di xori jam, a da himmoxon cagandi, faren ma fara, amma fara kide, a wata fara kiyawo. Parce que fula mare me golle ɲene, mare me, c'est dangereux. A tan na xasu hilli sumu, walla na kome xanne ko. An ga na sabu dan ka ɲaxare sunxason kiye na tew. Mare me. A xa na ken kote ken cumben ke senda ke gama ke ken bono. Xa toxo xa yimme a hina. Xasu filli, xa na ken ɲa sumu ni karni me anta minni. Ken ga nda ma xa na ko be xanne xoro. A ga na yaxare ke ga tu a ga dunge. Al kafara nga nga wa hay. Ni ma wala yogonu kundu maxa ti yaxare ke al kafara nda yaxare ke. Al kafara na yigo ɲa. Wa sahihu al kafara ni suway. Ko xa suwan ndaxam, xa suwan jama, xa suwan ndaxam. Xa ga na ni, an da mundu, lawran mar lawran noxondi. A ga lekke me sirita, xa da me mondo, ma xa su ga manini, xa xa ma jofe me, lawran maro, xa manin ken bogu, sume ɲa mbonna kafara nta. Fama ke ɲa ni mare me, ke yan ko wana. والثاني إنزال المني باختيار. An ga na mani magandanduwa, an cumunte i go yaxare, an ɲimme an da tewna magandanduwa, bi takbirin, an da yaxare ya embrasser, xa kara pime, xa maxa me wara, ma bone ga xa xorno, mani mbuganga, aw lamusin, manda yaxare ya raga, mani mbuganga, aw istimna'in, mani me ga daga sangatan ɲigaxu, la ilaha illallah, shirk. Kono seytaane ke baga bare. Ummatun na wasa boro so kita ale bare kin tiga bare. Golli buro so anga tu bare me awoli. Yelli arno tanga. Are arno tanga. Anni me ga sanga tan ɲiga hunya. Walla ya gare nan janga tan ɲa garawo. Manga mani baga ni ndowa. Aw nazaratin. Ma fili buranga kunya hay nan cumunde. Manga manini. Mare me ancu me mo. Xawa terenga sirde. O ti mani bagandinde ɲa, o ma ti mani bakke. Inta ba. الإنزال، الخروج، والإخراج. الإخراج, an ni men da ke bagandi. Xa ga na ko amma bagandi. An cume fontey, ke misalen xa, an jago an xenxen cumunde. An kusa ku dunkuy mani mboganga. Fo fonta bidena se. Igoya. Daga yanki, an na ko je dan panunga. Bonen ken nan ɲimme na bagandan duya, kolle mon nan maxa. An na bogoni, bo annabi da ken ɲa ko hadisi kudusi, Allah dari sumana, a di yonki mun toxonon ke Allah da. Yonki lu kan ko wa salisu, ki sikkandi be, an ga na debari yugo yaxare, an cume nga bonno, ige ndo minne. An ga sumu an ga mini, an cume bono. An ga sumu an ga yige, a wele gande siga suwa, a bono. Nga walla firan ga go kum maxa, kunna ta ga na harro tan nugu nenya, walla mantoro, a kiɲan noxo ŋa ta, an cume bono. An ga yige, an ga mini, an cumunte, kiyen ma xenu, a ga na nga munguwa, fontanga. An ga ma munguwa, an cume bono, nda wari wacce min zuwa ku sasa, al kafara kibari kini maxa yawo kibari ko tese. Nanti xo kahumande mbane kotti yani, an ga na tew nan cabura ɲaxe nga bane yani sume nga bonno, al kafara nga. An ga na tew nan ɲige, yogonu maxa, an cume ke an bonno daga al kafara ntanga. Sere xa maxa tew. Malik ken bara, Malik ken di al kafara ɲa. والرابع ما كان بمعنى الطعام. Na tandi, an ga na ho dabari, ho be ga sikki ganden palasi. An cume bono, كالإبرة المغذية. Xo pikiri be ga sikki ganden palasi. Bari be ga na sotanga, a na ga ɲige, a na ga mini. An cume bono, xa pikiri normal. An cume honde. Ndagi kambe bogoti. Les triches de sang. Mari mi kento ho torono sume. والخامس, karagandi be nga na dabari an cume nga bonno. إخراج الدم بالحجامة. An cumunde go yare, an ga na gubun tugu, an ga na daga Saudiya wala, an ga na Mauritanie wala, sura hukuma, gubu tukke, i na mpata ɲa bogono, i na gubun tugu, i na bagandi, foro bure ɲa ni ga bagandi, jarabi mo siriya, an ga na sumu, an ga na ken dabari, an cume bono. لما روى أحمد، annabi jaabi Ahmad ko nanti, أفطر الحاجم والمحجوم عند أحمد وأبو داود. Sere be ga da gubun tugu sere, a do ga da tugan ke me, an cume bono. E haja, min hadis Shaddad bin Aws sere ke digami. ويرى بعض العلماء, tuwano ibn Kurbar nanti, gubun tugu ke ho do sume. لحديث ابن عباس في الصحيح، nanti النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم، واحتجم وهو صائم. رواه البخاري. Annabi da Ibn Abbas ti, i me ya he, Allah faren da gubun tugu, a da a wa na mu no. A da gubun tugu, a sumunde. Kende ke ta, i kunti ke hadise, a da hadisi bani tugu. Gella ga na saha, fonu da ga saha imme. Donc, na simma mare me, e digan jahabe ga ni kebe yugonu kumbange, gubu tukken ta sume mborondeni, xa Saudi tuwaron tumare gelo, honu kun tana borondeni. Ken kuran na ba. والسادس, tumundi, التقيؤ عمدا. An cumunte, an ga na tewnandu hiccandi, an cume mo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, من استقاء عمدا، من ذرأه القيء فليس عليه قضاء، ومن استقاء عمدا فليقض. رواه الخمسة إلا النسائي. Allah farse ne ya bi serebe, hicce nga nan da su de hicce, jiran cage. An ga na hicce amma tew, fare ya an cume, ho ho nan cume. Kan ga na tew nan hiccandi, abono, maga daga ti, moi, je comprends plus. Pourquoi ga ti yawa sumen xawa, hiccen xawa sume morondini? E bo, ige ni kebe garo, hiccen ke ni kebe ga bugu, ma kenye. Maga daga ti ne pourquoi ga ta borondini? O na tanda hina, amma mare hina, gellanga tanda bila pourquoi. Amma mare. Hillandi, an ga na hicce. Horono ma après. Ma a kebe. Ke a na ga horono, a ba kan do. Ke da yugo ya re ku ɲeri. An ga na ku dabari ku himu ɲeri. An sumen bono. An ga na jofe an ka ku ɲagare. An ken da ken di sumen bono. An ga na mani magandandu igo yagare, an cumen bono. An ga na ige igo yagare, an ga na tew, an cumen bono. An ga na pikiri wutu, a ga sikki ganden cigari igo yagare, an cumen bono. An ga na gubuntugu, على خلاف في ذلك. An ga na gubuntugu sogiye kamma, yogo ta bono, yogo ta ma bono. An ga na tewnandu hiccandi, an cumen bono. والسابع خروج دم الحيض والنفاس. Horen bakke yaxare, ora ko tana ke halle. Yaxare lo farla noxon, aro sumen noxondi, horen ga na bugay ta sefini, aran ken ko sumen bono. Xa ga nta yugo yaxare, o ga tanda kuhunu ɲeri be kundu. An ga ɲi baran cumen bono, i nta bonno a ga nta sartinu sikki. Al ilmu. An ɲi an ga tu nanti kuna sumen bono duniya. An ga ndu, an ga dabari. Fontaŋa. Wa dhikru, amma mungu an pakilen ŋa dai. Wal irada, an ɲi nan da to. I ga na procès, nanti man ɲige mo nan kari. An ga na yigan cumunde, an cume fofo. An ke ɲige, an ke maxa silami ɲaana ke ŋa. Amada la sa hon ko ya silama ko même pas ya. Am mois, 2 mois par an. A silama, a ko sara ga gerek sandi su ko na ɲige. I ga na si moxo, c'est pas interdit. I ga na si moxo suguru katta, yani katta midi ya ta. Fofo ndey ba nta tuwa. Il faut a ɲanga tu, il faut a ɲanga ma mungu, a ɲanga da tu. Ma yajuzu lis-sa'imi fi'luhu. Gollu be nu ga daga, sumanan ni dabari, o ni yogonu ko. Al-fitru idha kana fi tatawwu. A daga sumanan ni sumen kutuna mini. Patti, barajin sumen ɲagara. A daga, xa ho sire sere maxa, maxa barajin bonondi. Hari junubu ga danga, an perdi ke. Nuzul al-ma'i wal inghimasi fi sumana, a daga lo jinniya. O piscine, hanŋe, walla baignoire mpaga, daga fonne saxadi, an moxo bisa ko maxa ran noxondi, a daga na. Wal iktihalu, an cumunte, an na kalin katu, c'est pas interdit. An da hoho toro nan cume, an na mugude. Istikhdamul bukhaq liman indahu dayqun nafsi. Nta toxo du soro ngenda ga kebenu, soro benu wa tempaya, aspirateur, asimu nga sere benu wa. A ho ni maxa, a pingu ma ɲaana maxa. Voilà. A fami ke tawo. Pompe ɲaana nga, pompe nan koy killen. A ga himbe no ɲi nan maxa. Sere be himbe nga tenga nga, yelli Alla ga no nan cahandi. Ama kaba maxa an na ken da wari. Nan toron pour hu wan cumunde. Fofo nda se. Kalin katu, fofo ndey. An cega ɲon kutu, fofo ndey. Nan la kunyanki. Ti tubabu kamuro sare ke. Walla mamuru ko Alla ke be sere sumunde, fofo ndey. Wa kadhalika jawru ta'ami lil haja. Na yiganden temu, an cumunde, ma sappe na ma babaga, an da ho dor no sumina. Shammu rawaih, timilimu ni sumu, na to koy time, na ran go cumunde, fofo ndey, nga walla, tuwane no kun nati, an baga ya curayi nga, an ga ta ke tidinya. Tide ke, al bukhar ke, tide ke, ko tide ke maxa ran noxondi. Igo kun ga tide ke na har noxondi sel. On de ke nan tan ɲige. I diga ni ke do sahaba xawa. Nke ke maxa nga har tide ke sumu. An cume ke, wallahu a'lam, ko hon tan cume nga. Naam, nan kambe moxo ti, fofo ndey, bal ghurihi, nan laxa ɲin toni, nan mulan toni, fofo ndey. I da xoni ta, an da maxa tew, nan laxa ɲin ke bele na ko be na gaba kara na ra toni. Ken no ala miniya, a ken bedi. Har ken xa an da bonno de, xi da xoniya. Al isbahu bil janabati, an cumunde, an do janaban na ɲilla kare. Yani, an da janaban na wari, fajirin kiɲe, an ga ta na ɲanki su, Alla nta suxurni, an go se yanki ye kewa, an cuguri, an do janaban ɲilla kare, an cume hoho ndey. Annabi yilla kare a do janaba. Wa taqbilu wal mubashara li mura'atihi liman yaqdu nafsihi. A ra ga na ɲaxe nga embrasser, an da ɲaxe na me mundu an cumunde, o ta ɲaxe ɲa, wandi ga wandi ke mare. Har ken xa, a ga na ɲa Alla ga nduda, an ga tu nan ken tan partirin teni, mare. Soni ko tangam bare mo ndu, ana maka ga ke mare. Bare ana maka. Sakka du sa fa na ngoye. Wasti imamu siwak, kambaro sa ɲana da bari, sumen no wonni, honday. Ken ni mare me, mare me, mare me, kusu kape sumana, a ra ga na ku da bari. Asiyamu li muharram, sumu benu ga harami. Sumu ga wono mare me, a haramun de ɲari an na kun da bari. Yow sab siyamu yawmay Eid al-Fitr wal Adha. Sallen biton pilli, sunxasun calle na sumu, haramun de ɲa. Banan calle na sumu, a haramun de ɲa maxa na sumu, barajen tanda, au contraire, an da junubu ɲa. Wa ayyamu tashriq. Ayyamu tashriq ni, lahiyanun kursi, lahiyanun kursi ni, bido be na simma banan calle balle, bido fili ma ke ɲa. Ma sikko. Fillo, bido fili ma sikko. Banan calle balle, bido ko hilli. A sumen kabante ɲana ma. Har tambo ɲa ga ɲana. Yo, sunxasun calle ke, a ko da hana ke bare ya sumen kabante. Wa siyamu yawmu shakki, sikkan ko da sumen baramunde ɲa. Lenki yani ko kare ga ti kandu haye, lenki yani kandu haye. Pe kumare bide de sumen na ɲa, a handa ɲa. Bon, sigi nge juma. Gello ho gara gara sigi, o ko waxa kan. Anda gara wo ɲa, anda ko kan. Si anda ko kan, anda ko kan, anda ɲa kan. Ken ko de sumen haram nge ɲa. وصوم النصف الثاني من شعبان. Wurungurane ga na har ke xaso kundu, Sha'ban xaso. A ga na daga 15, a 15 lagare ke na sumu, i ta kabate. Xayran kute tammi funge. Wurungurane ke ta lagare ke kabaye ke, a do sikkan kota sumen ta lagare, a ga a maxa ɲaga geman maxa ladai. A ga na geman maxa ladan koto sume. Walla mana sume mutu halle an dari, a ma kabe. Nan tanna ko bito ku 15 sumu Sha'banu ke, a lagare ke, siginni sumu, na gimu sunxaso ŋa ti kenŋa, ke a kabante. An ga sumu na sumu, baraji mulle kamma, tammo kamma. Hari sikkan ko an ga sumu, a sikka baraji mulle kamma. Fofonde, gelli xaso ŋa na sigi, an ta an cumen kutunu, an na baraji mulle cumen kuta, o dan na sumu ni bodo me kuma. Majma Arafa. وكذلك يا عباد الله، كذلك صيام المرأة بغير إذن زوجها تطوعا. Yaxaren nan barajin sumu, kinen ŋa no, a ma kolona, haram kenya. A daga na sumen bonondi, a fara jogana kini. Hadisi ye wori inda Abi Dawuda, وصححه العلامة الألباني رحمه الله, nanti Safwana bin Mu'attal ka bu ɲaxare ɲa. Sayba ɲa, to Safwana bin Mu'attal. Ari kata Annabi ya dalla farisenne. Awa, ndi ɲigo ɲame de. Annabi ti na, ana kam man gana da. A da Annabi a problème ni fino sikki. N ga na salli, a ni n katu. N ga na sumu, a ni n cume mono. Sikkandi, an da fajirin callini abada ma ke mugu. Yalla na kinana. Annabi da igo ken gare. A ti awa ti hajjan da kiya ko. A ti Allah fare hajjan do. Ama gare ko. Kala diga min palle. Karabane. Annabi ga ti na salli ni kata. A ti no roncu wa sallini. Nga ha ni yawo. Est-ce que Allah fare ba amo ni ke? Annabi ka mo. A ti ni wurdu ncalli na wuro muma. Nga hadu na. Alli pakken kininga. Ana daga salli apere. I wanna an kina fakken kine. Ken nan basalla wurdu ncalli me. Ko an kina fakken wajibi nga. An kawai mo daga saburan nan yini a hajjam pare. A da kombe ju prandi fere. Timiliŋe. An ba kunna da haga tiliya kundu ana ra koma. Ka pa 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 to. An ga na di mare mi goliranga alli. Hajja ga na ti i ŋiri golliranga illi, i ni ɲaxame ɲiga, i ni wolla meranto ɲa, ke gartibin tero, i ni taxalle mon tero. Sali be ga ya di ma janginde ya ke nga ma tawe. I ni tirndi ke nga passe mo hobe. Indugo de i ni émission bay, ken na ɲene si sere de. Awa, o mare ndo to kat ya wundi, an na ɲakke mundu sawranga andu ngamma asire, ma kembe. Xa o ga mo kori, a ga mo kori a hina na mundu. Ken ɲa kene yoni se. Ken ɲa yo bakka. I ti mare ma gani mare. I ku ɲaxare be ko nan di i gonni, i gonna ko ɲogontiye ɲa. Yaxare be lo ngana no ken ɲa na kutunu. Ke da mare, man na mu kutu mare. Bo an ga na kita xaga be kamma, xada xare mun cara, a san sali mari, bakke Bahrain dai, amma daga foye, amulli ngara mare. Bambar mu ko an ga ta dro. A ti Allah fare ken ɲa ni mare me. Sikkandi Annabi, barajin cume kena ken ɲa raga na an da walla. Nga hajunga ya kunga. Ken ɲa Annabi na su men kutu. A ti Annabi ga ken ko subhan jalla, Allah fare senne. Subhan kibar ken ni problème ya na ko ken no watti mo kabila, ko kabila. O ga na sabu na ngira ko no golle me no. Lande gilli Allah fare fe. Ngomu nan nangiri lande. A tanga na gidi ke Allah sa a ti Annabi na gidi sallina. A ti ko problème. Yaxare, maxa barajin cumu, an kiina ga taxu maremme. Maremme, xiran kiina maxa, maremme, duŋan kiina maxa an na baro. وكذلك يكره صوم رجب الصوم. A Rajaba xaso. Xaso ke da kara kun. Nan tanga ga duran cumu, i da xoni. Bo xaso ani kenŋa, kahira wulu ngolu nga ɲa daro. An xa maxa daro. وكذلك يكره إفراد الجمعة والسبت, na juman xa bare duran cumu. I ma xa bano. A kaban de ɲa ni. I woni kunda haramun de ɲimme yani. Na sibitin xa mare me, na xa mare me, na xa duran cumu. I ma xa bano. وبعدين يا عباد الله، بدع الصيام والقيام. Ina mare me, bidiyanu benu ga sumen noxondi, o ni jewon tanko fakatin dagalatu, تعجيل السحور. Nan ɲewo suxurini, ken ni sumen bidi a ɲa. Sume sunna gani kebe, maxa suxuri hane. Nan cuxuri fajiri ma kiɲe, ken ni sumen bidi a ɲa. والإمساك عن الأكل والشرب. Inda li adani li awwali, nan xusa yige ŋara, na minne ŋara, gelli fajirin xirindi ta hana, ken ma salle ke xirinde ŋa libire be, ke da ke an na wono. وكذلك إخراج الطعام والشراب من الفم إذا سمع أذان الأول. An ga yigene na suguruni, xirindi hana an xusa mugu, an xusa yigande ŋara, bidiya ni maxa wara, an daga na, mangana salatun xiri xanne mugu bire. وكذلك تقديم الأذان عن موعد الفجر الصادق بدعة في الصوم. Na fajirin xiri, fajirin ɲingiyen kane, na fajirin xiri. Ken ni sumen bidiya ɲa, ba mbay soro ɲa kamara i maxa yige, a faqati makine, i ti Muhammad bun Sirina, an ga tu tabi'ina mbewa, na kuyum basari bare. Na sima men ta ba ke. Ko tay wata hunde sere, a ti ramo. Nke wuri nga sakkan kuyi. A ga xo nga digu horo la kumberi. A do yaxaru ɲaxaraxu ɲi beri. Maki kuyi wure a tu. A ta ɲana sallen xilli xami sile nga ti kiyan. A ko kiyat. A ti ma ko, a ti kuyi wure. A ti sun ko son noxondi. An na fajiri ɲa xilli fajirin ta kiɲene. An na soron kaba yendo ya. Ma so ay ke. A ka haki baba, a ti ni ga ko. Ko to ramo, nke ko inda xare go yaxi. Xare mbinne, a deppe ɲani. A kan na xare wa mundu. Ya xare ke banne ɲani. Aw yum tala tan. A da xare ke mundu banna wala kuramo kungu ka. Bana ndara xara mo nke kuyi. Seli ngam manga sikati ngada ga men Allahu akbar. Allahu akbar. Tamu sikki. A ti in sadaqa ru'ya. An kuyi ngana bugu ya ga ma su. An kuyi ndu bido sikkiya. Daga bane kungura fa. Bane li xara mo nkuyi nga salle ɲa xilli. A ti تحج حاجة العام إن شاء الله. A ga na giri Alla yiri gan pijiniya. Bane xari xara mo nkuyi nga salle ɲa xilli. A tanke bayiniya kanu Alla fayyena. I tara xara mo kay ko kuyi bane ke Hasan bo mewre. A ti ke bane gari a ga ti kuyi ga salle xilli. I ga da giya ke hay. I da noro ngaray. I da sire siraxu ngaray. I simme Alla ga ti وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. Ke bane ke ga da wari, Bob Marley ntani, a di tappi xoro, jini xore way, Alla wa sere kapay jini ke noxon. I simme, a ga ti وأجلوا أيتها العير إنكم لسارقون. A ga mu sahaba yi ga na ni, a sumu ga na ni, a ga ni fayana ɲa, ke ni mare me, وكذلك الإمساك عن التوسك بعد الزوال، بعد الزوال. Yogonu ga na sumu, indaru ga ni ra kunyan kini salli hananga hata ga dangi, ke ni biri a. Alla wa ɲaxe, Alla walla ma ɲaxe, ndaga ma ɲaxe. Alla walla ke ɲan kini kiyen muma, ma kiyen ŋa kini sume, an do ho torne. وكذلك يا أحبابي، من بدع الصيام السفر في رمضان من أجل الفطر. Sun xason noxo, na ko so ngi waya siray, nga do pour na mini. Bidiya ni ma daga waya si sun xason noxondi, lo haju gana na d'accord. Xa sigi mbarni waya si, mbarni waya siranga, a haga waya si pour ko minne. التلفظ بالنية عند السحور بدعة. An ga na suxurini, an ga na sume ŋa ne na ko, sume ŋa ne ne konnende. A ga ko manni kutunju pew, ma hiju ŋa ne. A ga na Fatiha kari, a na Qul Allahu Ahad 50, Arkan Bula 50, i na sangoni, bidiya ni. Xa sallini Arkan 10 o baane, an ga na kebe ga, an na ke baxe ɲa. وكذلك قولهم بعد التراويح. Awa kappe ga ri go ya reti, sumen bidanu ma gadi, o bange Afrika ni no gande ku bange, an na wure, i ga na ku ta kana ke na hilan ŋa, na hilan ɲeme. Gera gera ma minna a ko walla ma. C'est pas bon. Xatawu ɲa. Haqqe xobota, ke be ga. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.